nkubwira ijoro nabonye riteye ubwoba ryo gukuraho Neva, umugoroba nabonye uteye ubwoba wo kwirukana Evariste Ndayishimiye ku butegetsi n'ijoro ariko ryabikoze. Hatagira ibyo sitaraho nimvuga umuntu ndabizi mwahitamo mwataka, nimvuga ngo uyu mutwe urinjiye ndabizi murahitamo hagurukira rimwe ngo hey. Ariko ijoro ry'amarira, ijoro ry'agahinda, ryo gusenda Perezida Evariste Ndayishimiye, iri ni ijoro rero ku murundi wese navuga ngo ni ijoro ribi rirerire, ni inkuru mu matwi y'umurundi uri mu gihugu n'uri hanze y'igihugu, ni inkuru imena, isatura, itobora. Iyi ni inkuru nakita kirimbuzi misire mugiye kuba mushikirizwa n'amaradiyo yanyu n'amatelefone yanyu. Kibo bo zomene ya zopayi. Iyi ni inkuru y'akamaramaza. Ngira ngo mu Burundi hari ijoro simusiga ryabayeho ubwo Ndadaye yapfaga. Hari ijoro Sipiriyane Ntaryamira ubwo yapfaga. Nibyora hari amajoro agera muri 3 nabonye yabayeho ahahise, mabi, ababaje, y'agahinda yabaye mu Burundi. Iri joro riraba riruta amajoro yose mwanyuzemo, ryo kumva ngo Evariste Ndayishimiye ntakiri perezida w'u Burundi, byarangiye. Ni inkuru uri muri Amerika azumva, uri muri Canada cyangwa mu Burayi azumva, agahereza uri muri Kenya cyane rwose. Abantu bari muri Amerika abarundi bazayimenya bwa mbere, bari muri Amerika bakurikire kugira ngo nikere ko uyu munsi ngiye kubaha ubutumwa mu mvugo z'iki gihe ngo ni umuzigo. Nababwiye ko uku kwezi turi muri 15 jours. 15 jours ni amasengesho turi mu minsi 15 yo gusoza umwaka no gutangiza uwundi, dushima bimwe byiza Uhoraho yatugiriye, no gusaba umwaka utaha ibyo azatugirira, no kwirimbura aho twagawe cyangwa twakosheje, tugasaba imbabazi, umukama ahabwa icyubahiro. Ntimubyibagirwe rero ko turi mu masengesho, icyo nacyo mukizirikana. Ikindi cya gatatu navuga ndagarukaho hano, ni umurundi wahuye n'uruva gutashya, navuga ngo n'uruva gusenya, ni nko gupfusha. Uyu murundi yambabaje hahandi numvise amarira amosozi. Baturiye kontineri 40 z'ibidandazwa bigizwe n'impuzu n'amatapi n'amarido n'amashakoshi, ibintu byababaje abarundi bose. Nagiye ubwanjye byambabaje, ndabashyiriramo yenda isanamu ryabyo. Nabonye harimo ababitangaje n'abatabitangaje, ariko ni inkuru idashimishije ku gihugu nk'iki kiri mu nzira y'amajyambere cyavugaga ngo kiba mu masengesho, bagwiza tungani baza n'imitahe. Reka nere kubigarukaho, ndabigarukaho ukwa. Abarundi bari ruguru, mugume ruguru. Itangazo, Barundi bari muri province zitandukanye, mugumaho. Iby'ingendo juhaguruka wasenze, kuko marayika agiye gushyiraho urugi, abava ruguru baza mu bintu byo mu gisagara. Nukuri muhaguruke mwasenze, kuko isaha ku isaha hari igihe biri bubomoke, waje cyangwa wagiye, bica bigenda bite wibaza. Hari igihe biri bubomoke waje cyangwa wagiye, kuko hari ijoro nabonye abarundikazi
mugiye guhura n'uruva gutashya kandi muzira ubusa, ariko ngo aho ipfizi zigwaniye haba bari kiyemwe, haba bari ibyatsi. Urupfu rwa Neva rero ruzababaza Kongo, kandi urupfu rwa Neva rurarangiza n'intambara yo muri Kongo. Buri iriya ntambara yo muri Kongo, Evariste Ndayishimiye niwe muntu ugiye kuyirangiza. Ni umutemeri cyangwa ni igipfundikizo cy'iyi ntambara iri mu burasirazuba muri Nord Kivu na Sud Kivu. Ingabo ziri kujya muri Kongo z'abarundi n'iziri kuvayo, inzira yazo n'iherezo ryazo ni Evariste Ndayishimiye. Kandi ibyo ntabwo ari muri nza, erega Imana iri muri iki, ntabwo izakora mukazoza. Imana ni seriye mu butumwa turi gutangaza, ni seriye. Yenda mu minsi mikeya ninumva iby'umwuka biheze, tuzaririmba tubwirize, dusesengure, tugire analize zitandukanye, ariko buno fite ubutumwa bwihutirwa kandi buri muri mu gice cy'ubuvugishwa cyangwa se cy'ubuhanuzi. Imana idutabare. Mwami Yesu, ubutumwa tugiye gutangaza, ubutumwa tugiye kuvuga, bushigikire, ubuhagarikire, ubuyobore, kandi ubuhe inzira, ubuhe urutonde. Nukuri ntihagire abantu bagwa muri izi mporera, akawa mugani ngo inzovu aho zigwaniye haba bari ibyatsi. Turimburana abagororotsi n'abanyabyaha Mwami. Abantu ntibazire ubugaba bwa bamwe mu ndongozi. Oya Mwami Yesu, mu Burundi cinkoni zamba n'izina ry'umunyanazareti. Rero nagiye ugiye kuvugishwa, ntabe jewe, ntabe akanwa kiwanje, bitekerezo by'iwanje cyangwa analize cyangwa n'ibindi, mbure haboneke wowe n'izina ry'umunyanazareti. Amen. Ya intara zose mugiye kumva inkuru y'agacamugongo, amakomine yose maze iminsi mbivuga, ariko ubu ngubu biri mu marembo. Igihugu cyose idarapo rigiye gufungirwamo hagati mu Gandare, imipaka igiye kubimenya, ibinyamakuru bigiye gucuruza inkuru mu gitondo, saa sita, ku mugoroba, tangazamakuru pia alebokeshezerererebo. Tangazamakuru rigiye gucuruza, yongere ricuruze, kuko i Burundi hagiye kuba hibonekeza ibivugwa. Buno nta bihari, ariko umuceri uramenetse, reka mbivuga uko, maraso arasesetse, muri ruratse, ijoro ry'umwaku, ijoro ry'umukara, ijoro ry'amarira, ijoro ry'agahinda, saa 5 z'ijoro, saa 6 z'ijoro, saa 7 z'ijoro, saa 8 z'ijoro, nta kubyuka, nta kuryama, nta mwiriwe, nta waramutse ihari, ahubwo muragoswe, murazengurutswe n'ibyo nakita ubuhanuzi cyangwa ubuvugishwa buraba busohoye. Hama bamwe bakava ku burongozi, abandi bakajya ko ibintu by'akajagari kaherutse ubushize kuri nkuru nziza. Biriya ni bito cyane, ibigiye kuba nakayobera abahinga, ni byinshi, ni birebire. Mugabo umukama adutabare kandi aduhurumiye, kubera ko ntabwo ibi nabivuga seka, ntiwabivuga uruhi rurimi se, biragoye ko wabibonera uburyo ushobora kubivugamo.
icyiza rero nyine ni ugutega agahanga. navuga ngo ni ukumira akabuye k'abagabo. Koko i Burundi cyangwa se i Bujumbura, Evariste Ndayishimiye niwe muntu wenyine, niwe pfundo, niwe muzingi w'ibyo mutegereje byose. Igihe cyose CNDD-FDD ikiyoboye, igitwaye, Imana yikuyeho amaboko, nta mugisha abarundi babona. Niyo mpamvu nibi mwabonye babituriye cyangwa se babitwitse. Ikindi nashikiriza ni uko Evariste Ndayishimiye ubuhanuzi uko butubwira cyangwa uko butwereka cyangwa se marayika urutonde afite, hari abantu bari kurwana muri Kongo b'igisoda cy'u Burundi, bamwe bazaba baragarutse abandi bazaba bakiriyo, ariko Evariste Ndayishimiye akimara gukurwaho n'ijuru, amaboko nyamaboko, imbaraga nyambaraga, umwami w'abami wimika akimura, akimara kumukuraho nibwo ibintu bizafata intumbero. Bategereje ibisubizo rero. Evariste Ndayishimiye ari watwaye ni 1%, kandi ibyo nabyo ni bya bindi by'uko no mu ntambara harimo ababa bari kuhabwa umugisha, no mu mahoro hari abahabwa umugisha, ariko abarundi en general umugisha uri inyuma y'uko kwezi tugiye gutangaza, cyangwa se y'uyu munsi, cyangwa se y'iri joro, kubera ko hari ukurira cyane no kubabara cyane kugiye kubaho mu Barundi n'Abarundikazi. Ofete rero mu baperezida bavuyeho mu Burundi igihugu kikinjira mu mwiza cyangwa se kikajya mu mwijima, Ndayishimiye araba ari uwa kabiri cyangwa ari uwa mbere. Ibi bintu rero mwabitegereje igihe kirekire ngo bizaba ryari, bizagenda gute, ngira ngo ntimwanizigaga ibyo umuvugishwa uzaza abivugishwa, nta nubwo mwabiteganyaga. Bamwe niba mwarabyumva bikamutungura ati uyu yaturutse, uyu yazananye, kuki Imana yamuhishuriye ibintu byo ngaha gusa. Kandi ubuvugishwa mvugishwa n'ubuhanuzi impanura si uko mpaba, si uko tubana, oyaye. Kandi mpamya ko nta murundi ubunyoherereza ngo mbuhanure, oyaye. Ibyo ntibibaho, nta muntu utuma undi ubuvugishwa. Ariko kuki benshi mumbwira ngo murabizi, ngo ibyo mvugishijwe nanjye narabibonye, nanjye nari nabibonye, nanjye nari sanzwe ndabizi. Rero mugiye kwinjira mu bihe by'uko umuntu agiye kumirwa akavuga ngo none se mvuga iki cyangwa nkora iki. Ibi bintu rero byahiye, n'ibi bintu muherutse guturira n'ibindi mwaturiye, n'ubundi umuriro uracyari inyuma wo guturira n'ibindi, amazu yasenyutse aracyari inyuma no gusenyuka kw'ayandi, abasahuye n'abibye n'abishwe n'abafunzwe, n'ubundi inyuma hari byinshi biruta ibyo. Akari inyuma karahinda, reka mbivuga uko Mana nyagasani. Hano hagiye kwibonekeza rero ibintu tutizigaga. Ntabwo jye nabibonaga uko, nari nzi ko CNDD-FDD izihana, nari nzi ko bazakizwa, nari nzi ko Nkurunziza kuri uyu mugore wa Senga, nari nzi ko bazaca bugufi bagakorera Uburundi bwose, bagafasha abarundi bose, bakaba umurongozi n'umubyeyi. Reka perezida n'umubyeyi w'amoko yose, w'indimi zose, w'idarapo ryose n'igihugu cyose. Mugabo rero bino byajemo amahinyu, bizamo ibintu utamenye iyo biva n'iyo bijya, ari nayo mpamvu Imana yashavuye, yarashavuye. Indongozi izima ubwenge, izima umugisha, izima urutonde, ibintu barabivanga, ibintu barabyonona.
opozisiyo iragerageza kubigarura mu murongo birananirana, opozisiyo iravuga birananirana, kudetira birananirana. Ibyo bintu byose muzi ko Yesu yari yarahoze se cyangwa yacecetse? Oyaye, ahubwo nakamaramaza ku Murundi n'inshuti z'Abarundi ndetse n'undi muntu wese wumva ururimi rw'ikirundi. Burundi bugeze ahantu Giseke dazumva inkuru ya Neva arire, Bakongomani bazumva inkuru ya Neva barire, ariko abazarira n'abantu batamenye umugambi w'Imana n'intego y'Imana. Mu busanzwe nanjye niyo mpamvu nawe ngo nimundirire, Imana ni inyimbura, kuko ni ngombwa ko tuzimburwa. Bamwe ibimbura bajya mu muriro, abandi kabimbura bajya mu ijuru. Ntabwo gikwiye kundirira kubera ko Imana yampaye imyaka irenze 40 yo gukora ibyiza. Niba ntarabikoze rero impa n'inzira nyuramo, niba ntarayinyuze rero urarira ngo bitanga iki? Urarira ngo kumarira iki, bikungura iki? Hora. Rero hano harimo n'abantu benshi bazarira bakaboroga. Muzarira nk'abantu, ariko Imana amarira yanyu ntabwo yayumvise kubera ko ibintu byarahengamye. Kandi inzu Yesu yagiye kubaka hera muri fondasiyo kubaka ibintu byiwe. Rero hano hari Imana yitwa Kiranka, isezerano ryo kugira ngo Kiranka ive mu gihugu Abarundi bararisanganwa. Nyabingi za Ryangombe, ibihuma bitega ibigasha. Kwihaya kw'abarozi, terambere ryose ry'abarozi n'ibyo abarozi bagezeho, ubu ni ubucafu, ubu ni umwanda uzajyana na banyenewo. Hano Uhoraho azabirimbura, abirimbuza umuriro w'amasengesho, abirimbuza umuriro usanzwe, abirimbuza imbunda, abirimbuza abahinga. Ibintu bizaba bifite iyo biva n'iyo bijya. Rero hano navuga ngo urutonde, umurongo, ibikorwa by'Uhoraho nibyo bigiye gutangura operation y'Uwiteka. Niyo igiye gutanguza, niyo igiye gutangura. Uwiteka niwe ugiye kwitanguriza igikorwa cyiwe cyo kubohora no kuzitura no gukiza Abarundi n'Abarundikazi. Nta by'Abahutu, nta by'Abatutsi. Ibyo bintu bigiye gusenyuka n'amakayi yabyo bayatwike n'ibindi bishye. Kuko n'ubundi nta minisiteri ikora raporo ngo igitange ngo tugeze aha ngo tuvuye. Oya, nta bihari. Ibyo bintu byose rero n'amahera azatokombera, n'ibintu bizashya, n'abantu bazashya. Hano hagiye kuba icyo nakwita deliverance. Urabona Uwiteka iyo aje mu gihugu kenshi na kenshi azanwa n'ibintu bibiri: gukuraho ibibi agashyiraho ibyiza, cyangwa gukuraho cyangwa kwigisha no gusobanurira abantu. Ejo nababwiye ko hari isomo mugomba kwiga ry'aho Imana ibakuye n'aho ibajyanye. Ngira ngo Abarundi bakuze ntabwo ibi bazabyibagirwa, muzabyandika no mu bitabo. Urugendo rw'Uhoraho mu Burundi, ubu butumwa tumaze igihe dutangaza ko Yesu aje, Imana igiye gukora, ni ukuri muzaba nk'Abayahudi bari kwambuka Yorodani, bari kwambuka inyanja itukura. Hari ibintu mutazasiba mu mitwe yanyu ngo bivemo biborohere cyangwa bikunde. Oya, hari ibintu mutazasiba mu mitwe yanyu ngo bivemo. Bishingiye kuki? Bifatiye kuki? Ku mateka Uburundi bunyuzemo nayo bugiye kunyuramo muri iyi minsi twavuze hano. Mu butumwa bwatambutse ejo hahise. Namwe ibi ntabwo muzabyibagirwa. Oyaye, ibi ni ibintu bizibonekeza. Murundi akabwira undi ngo hari ibyabayeho, nimurangara Imana irongera itugire kuriya cyane rwose.
buno namwe mugiye gukomera nk'abanyayisirayeli, mucura intwaro, mutera imbere mu nganda, mugire amahera y'agaciro, mugire abahinga inganda z'imiduga, inganda z'indege, inganda z'amato, Tanganyika yere, ibyamwa byere, hano hazaba hari inganda n'akaganda. Iterambere rizaba rihari ku rwego rw'uko shitani bamwe izabarimbuza umurengwe. Bazajya bababwira bati ikonteneri 40 z'ibidanozo by'umugwizatunga Naum zaturiwe. Mushobora kuba mutabyibuka canke atamakuru mufise kuri iyo dosiye. Hari mu 2018 aho ishiramwe Tanganyika Business Company TBC ryegukira umugwizatunga Naum barankiriza byarinjije ibidandazwa biharurwa mu makonteneri arenga 40. Ico gihe TBC nijyarishe amakuru yo kwinjiza ibidandazwa ariyo frais de dédouanement, igasigura ko ikigo Obert kijeje kwegeranya amakuru n'amatagisi carisabye amakuru y'umurengera. Inyuma y'imyaka 7 ibidandazwa bimaze mu bubiko, ikigo cy'igihugu kijeje gusuzuma ubuzanenge BBN cyavuye kimenyesha ko ibidandazwa byononekariye mu bubiko kandi ari byo guturirwa. Biri mu rwandiko rwa BBN rwasohotse itariki 26 Myandagaro uyu mwaka turimo. Kuri uyu wa 18 Munyonyo niho hashirwa mu ngiro ingingo ya BBN yo guturira bya bidandazwa. Ivyo bikorwa bikaba byabereye Igihanga muri commune Mpanda. Imbere yo kuja Igihanga, ivyo bidandazwa byagatangwe guturirirwa ku Buterere. Ariko habaye abanyagihugu bashatse kwita muri uwo muriro ngo bagire ivyo bokora babitware. Abandi bashaka gutwara ibikiri mu muduga, haraba uruhagarara. Inzego zibijejwe zica zifata ingingo yo kwitwara Igihanga. Ivyo bidandazwa byinjije mu 2018 bigizwe ahanini n'ivyambagwa n'ibindi bikoresho nka us, simirkwir n'ibindi. Egide Butoyi ajeju amategeko muri TBC avuga ko ishiramwe rihombye amamiliyari menshi y'amafaranga. Ati Obert yadusabye amananiza amakuru y'umurengera, duce tubasaba gusubiramwo neza guharura baranka, niko kwitura ubutungane. Aho hose twagumye tubatsinda. Ingingo za sentare zasaba ko ibidandazwa byosubirwamo guharurirwa agaciro, ariko Obert ntiyabikora, ija kuvyemera ari uko ibidandazwa byononekaye. Tubajije ikigo Obert ibyo cagirizwa, Stanley Ngendakumana avugira ico kigo yisho abamenyesha amakuru mu majambo make agira ati umutanga kori wese arafise uburenganzira bwo kwitura inzego zikurira Obert cyangwa ubutungane. Nayo ku ruhande rwa TBC, Egide Butoyi asaba leta na cyane umukuru w'igihugu gukurikirana hafi iyo ngende y'ikigo Obert, akacagiriza guhombesha abadanza batari bake. Uburundi bufite abene gihugu bambaye ubusa, Burundi bwifuza iterambere, Burundi bukora amasengesho buri wa kane ngo bugire iterambere. Dufatiye kuri iyi video urangije kureba, urangije kubona, Uburundi bwifuza imitahe y'abanyamahanga iza mu gihugu, Uburundi bwifuza ko abene gihugu bagira iterambere, bugafata kontineri 40 bukazishyira mu muriro bugatokombeza. Kontineri 40 zishoreranye zava mu Bwiza zikagera ku Musaga, ni nyinshi cyane. Kontineri 1, 2, 3, 4, 5 ukabara ukageza ku 10, ugashyira haro ukabara izindi ukageza ku 10, ugashyira haro ukabara izindi 10, ugashyira hariya ukabara izindi 10, ugashyira haro ukabara izindi 10, ugashyira hari kontineri 30. Izi kontineri ni nyinshi cyane. Umuntu afata amadolari angana ayashore mu budandaje, abinginge habeho negociation, abajejwe amatagisi n'amakori, abajejwe ubuziranenge Obreri n'ibindi bigo byose bibishinzwe, ministiri umwe, ministiri wa kabiri, kuko ngira ngo birega aba ministiri nka 3. Mwese mujye inama muvuga utuye umuntu ko atari mu mugambwe CNDD-FDD, mureke tumuhombye, ko atari imbonera kure, ko atari uwacu, mureke tumuhombye, dukine tumuhombye. Mukama w'Ikigongo, ni inkuru mbi ku Burundi n'abarundi, ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'agahinda, ni n'ikimaramare mu makungu. Nukuri
niba amafuso amabeni yashorerana ajyanye impuzu kuziturira, nimushaka gusenga mu byihorere, harimo no gusara. Nimushaka gusenga muyongere, ibi ni ibisaza n'abademoni mugomba kwirukana. Ntabwo ibi bikiri ibintu biyagwa, biganirwa, bikirwaho, bagihendahenda. Hano harimo n'ibisazi. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana, impuzu ngo zataye agaciro zirangije mpanda. Ibyo bintu murumva bishoboka? Mu myaka 7 impuzu zita agaciro. Ubu usomye kataloge iri ku mpuzu wambaye, kara kantu bashyiraho usoma kakakubwira ngo gutera ipasi biremewe, cyangwa kumesa ukunuku biremewe, cyangwa ibi ntibyemewe, cyangwa kumesura uku biremewe. Donc kataloge iguha uko iyo mpuzu ikoreshwa. Niba mujya mubisoma sinzi, mugabo y'umuntu aguze impuzu habaho akantu kaba hano hasi cyangwa hano inyuma, akunda gusoma kakamuyobora uburyo ki iyo mpuzu yazayitunga cyangwa yayambara. Umuntu akibaza ngo aha murakwije cyangwa murakomeye? Muba mwarabisubizaga mu mahanga, muba mwarabitezaga cyamunara. Hari uburyo bumwe na bumwe mwari kuganira izi mpuzu zidaturiwe, zikajya muri Sudani bakaziyambarira, zikajya muri Somalia bakiyambarira, zikaza naho mu Rwanda tukiyambarira. Reka twe ntabwo duteye imbere kuri urwo rwego. Ikintu nakemera mugomba kumena ni amaji n'indya, byo bwose byakangiza. Ahubwo se byo birinda biva 2018 inzego zikora. Mwaramuhamagaye buri bwishyu, mwaramuganirije buri cyakora, yari ahubwo mwaramufunze, muramuhatsa, mumusaba amatagisi menshi, biragorana. Ubu abaye ari muri banki, abaye ari mu bintu by'amadene, kumwe mu burije abantu ngo nimufate inguzanyo mwiteze imbere. Ibi bivuze iki ku munyamahanga wifuza kuza gushora imari mu Burundi? Zambonera kure zitukana. Nubuhe bwenge hano? Mbonera kure si zose n'abarundi si bose bakora iri bara. Aya namahana kana kamaramaza. Nyamara nitwe mwita abasazi. Nyamara hano nimushaka rwose aba baminisita babashishe gushyira mu bikorwa ikintu cyo guturira impuzu zingana uko bagahombya mugwizatunga kuri uru rwego. Nukuri babajyane kwa Rujati. Nje mujya mumbwira ngo banjyane Indera, namwe babajyane kwa Rujati, koko ibi nakamaramaza. Ntabwo ntinya kubivuga. None se mwebwe ikimbabaje nanone bitihwe mugiye no guturira mujyana kamera kugira ngo amakungu abibone n'amahanga abibone. Ngo nibura mwari kubiturira mu ijoro, mubiturira hiye. Tureke guhendana. Hano muri izi kontineri 40 haturiwe byinshi n'amabeni 3 4. Ibindi mwarabidandaje murabyigurishiriza. Tureke guhendana. Uru ni urucabana kuri kwamye abasendire DFDD. Ibitenge mwambura abantu biva muri Kongo, biva muri Tanzania, igitoro mwambura abantu kivi Rwanda, n'ibindi bigenda byinjira. Ntabyo musesa, ntabyo musubiza bene gihugu, ntabyo musubiza mu bihugu biturutsemo. Abakomiseri bakomeye, uwo muherutse gufunga komiseri w'igipolisi azira ibitoro naho ntiyari abijye mu Bujumbura ari kubidandaza muri Probogis. Oya, ahubwo hari imodoka iri mu bwoko bwa Probogis muga bitangana na Probogis. Uyu nguyu ntiyabizize. Tureke guhendana, tureke kubeshyanya. Uburundi bugeze y'umwana arira nyina ntiyumve. Iyi politiki nta hantu yabageza vuba, ntaho. Niwitegereza neza uraza gusanga harimo indirimbo turirimba ngo Mana duha umugisha, duha iterambere, zana abanyamahanga n'imitahe, ariko ntabwo twabishyira mu bikorwa. Ntabwo twabishyira mu bikorwa. Abanyamahanga
si uko bayibuze. Uburundi bufite klima nziza, wahadandariza, abarundi bazi gushora, bazi gukora no kuruta abanyayisirayeli kwa Farawo. Abarundi barizirika, ahubwo abarundi bari muri Kenya murakora cyane, fite intahe y'ukuntu mukora kabisa. Bari muri Tanzania Sariyuti, abari Zambia, abari mu Burayi, abari muri Amerika, Canada, Kisasa, vrema mwese ndabagumbiriye mu izina ry'umunyanazareti, mugumane ntimucike inkokora, ntimuba abantu bafo, mukore cyane. Imana iri kumwe namwe, muzakizwa n'imirimo y'intoki zanyu. Natwe turakora shuti yanyu. Reba amasaha nziye haje nkavuyemo, hakuryama hasaba yahiye, kugira ngo turebe ko abana niba dusaba amata tuyabone, niba dusaba buri kimwe cyose ababyeyi, niba dusaba igihugu nikidusaba, Yesu nadusaba. Ariko Yesu we ntadusaba, tumwingingira kumuha, tubone uko twagura tukabahitarana ibya Kayizari mu bihesa zari by'Imana, mu bihimana ibyingo zacu tubihingo zacu. Ariko ibi ngibi kuno guca umuntu umugongo, kuno guca umuntu inkokora, kuno kumena umuntu umutwe, kuno kumena umuntu amatwi n'amaso, inkuru nk'iyi ntikwiye kubinasohoka. Nukuri Imana imbabarire, ariko ibi ni ishyano. Bishyano nakanaka maramaza gufata kontineri 40 ukazihombya, bintu ukabitesha agaciro umuntu, ukamunaniza, ukamuburabuza, ukamwandagaza, ukamuhindura ntudafise ikimazi vrema. None uba Barundi bari hanze mu bamariye iki? Dore ijoro ry'akaga cy'umuntu abiba nicyo asarura, ijoro ry'umubabaro, ijoro ry'amarira, ijoro ry'agahinda. Ibyaha mwakoze heturo yabyo niyi, urugendo mwagenze iherezo ryago niyi. Nuko icyo umuntu abiba nicyo yimbura. Egome. None nk'uyu muntu ubuhoye mwamurangije nyine, yavugaga atahare ejo bizakunda, wasanga nzabona uzabijyamo, wasanga nzadiringa ngere kuri perezida abe yasabira bifungurwe. Ubuho mwamukuriye agashambara ku gisusu, inkoni ku nzira, murabiturira. Ubu ngubu ngira ngo raporo itangwa no kuvuga ko hari ibintu mwaturiye byanaka, kontineri zose ubwo zaturiwe. Abene gihugu bababujije kubiturira hamwe, mujya handi barabaserereza, babatesha umutwe, babatesha umwanya, babatesha igihe n'umurongo. Mugabo nabyo iyo mubibihera afazari, yega nanjye iyo mubinyihera kweli. Muzi ngena amasengesho avuna gusengera igihugu, umugisha nuza mu butwike, undi mu burase, undi mu bufunge, undi mu wirukane. Nimurangiza ngo imbona kazoza niyo nyene, ni kweri murayitweretse. Iyi ni yambona kazoza, abundi barimo baragenda bayishyira mu bikorwa. Bitari bya neva, bitari bya reverend kuriyo, ibitari bya naka na naka na naka, ntabwo bishobora kwinjira cyangwa bisohoka. None abo bantu bafite imbaraga ziruti za perezida, bantu bafite icyemezo cyo gukora amakosa nk'aya, ntibabibazwe. Mureke turebe ko hari ikintu perezida ari bubivugeho, mureke turebe ko hari ikintu perezida ari bubikoreho, cyangwa n'undi wari we wese. Mureke turebe no muri comment abantu bari butwandikire, ingeni bari butwandikire babivuga cyangwa babibara, uko biza kugenda cyangwa uko biri bugende. Ndategereje hano, ndatenyenye, mubwire ngo ndavanga oya. Izi comment nzazisoma zose, ndebe urubanza Barundi bari buce ko batubwira ngo byarangije manda nyine, ngo kubiturira ni ngombwa. Impuzu mumbwire, impuzu ifite manda y'imyaka 1 expired ikabirarangiye. Oya, ndi muri kote yo kuvuga ngo ya ibyo mwakoze sibyo, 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 sibyo. Oya, ntabwo ari byo vrema. Kubera ko nk'uyu mwene gihugu ahantu mumutaye n'umutima we n'umuryango we, ahantu mutaye uyu mwene gihugu na karitsiye aharurwamo,
no kuringira ngo niba ari nk'ideni yafashe cyangwa ari umuntu wari uri hanze wamuhaga inkunga, ariko menya mwikanzemo hari ko byaba byavuye mu Rwanda cyangwa byavuye mu bihugu mutahuza mutajya inama n'ingingo. Umukama w'ikigongo nakwambiya ni hatari. Ibi rero birababaje, biteye agahinda. Twihanganishije, duhumurije nyenebyo na benebyo n'uwashyikiwe n'iyi sanganya, n'ukuri umukama gushumbushe kandi azaguha umugisha wikubye karindwi. Kuko ibi nakayo birabahinga, ibi nakamara amazi, ibi nagahoma Mungu wangu. Ubu yaryama, ibi ni urupfu nk'urundi, ibi ni ugupfa ubona ukanuye. Kuko kontineri 40 ni nko kubona etaje yose ihiye warayubatse. Ni miliyari dutaharura shuti yanjye, ni amadolari utaharura ndugu yawe. Imodoka imwe umuntu arayihirika cyangwa ikagwa, umuntu ugasanga ntaryamye ntabyutse. Kontineri 40 murengwe wishe, aba bakajya bajya kwirirwa bambaye ubusa kuri Tanganyika. Abo rwose arimo bazahona bazize amahoro menshi n'umurengwe. Mugabo ntawe mbyifurije. Nyuma yaho Yesu azaba ari kuza, nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwaho Uwiteka Imana yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Nibyo rwose umukama aguhezagire cyane. Utuntu dutatu Yesu yabwiye abantu ngo nibyo, na Yesu yarabibabwiye ngo ntimukibagirwe, ntimukibagirwe, na data arabaye ntimukibagirwe, n'umwuka wera aboburija abibutsa kutibagirwa. Natwe turi guhanura iterambere, turi gusengera iterambere, turi kugusabira ubuzima utandukanye, ibintu bivuye mu maboko ya leta, utandukanye ibivuye mu maboko ya shetani, utandukanye ibintu bivuye mu maboko y'ijuru mu buzima bwawe. Muri aya masengesho turi gukora mu mwaka utaha, Uwiteka azakuramburira ikiganza aguhereze. Ese urishuwa kwa maso, ejo twarayasengeye n'amatwi n'akanwa, urishuwa kuzitegereza ukavuga ngo Yesu arampaye? Ibivuye mu masengesho birindishwa amasengesho, ibivuye mu ijuru tubiragiza ijuru, kandi ubwo turibamo, kandi ubwo turigumamo, kandi ubwo turikoreramo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu asifiwe sana. Please, s'il vous plaît. Nanone sabe umuntu uteze amatwi ubutumwa bwiza ku Mbabazi TV 3. Ntukwiye kuryama udasenze, ntukwiye kubyuka udasenze, kandi uzirikana ukuri gusenga, kuri gusengera data mu kuri no mu mwuka. Rero turi gutanga komande mu ijuru, baduhe imodoka, baduhe inzu, baduhe umugore, baduhe abana, badukize ingwara. Donc uri gutanga komande y'icyo ukeneye, uri kwifuza mu mutima wawe. Ubwo nahise ngira ko mu butumwa bwiza bwamamaza ubwami bw'Imana, eske ntabwo harimo ko muri bwibagirwe iby'Imana yabakoreye? Hega niba Yesu agukijije ingwara, nukugira ngo uhinduke urusengero rwe, hama wamubira usengeremo. Niba Kristo agukijije akaga, amage, amarira, kwari kugira ngo uhinduke inzu y'Uhoraho. Haleluya, haleluya. Nishimiye ko data wa twese yandikishije by'urukundo rwe, ubyiza Imana yavuze byose, nta kiruta ko Yesu ankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, ubona kwiriye, kandi iyo nyobye nkamushavuza, ntareka gukunda nakwiriye, kandi kisubizaho Yesu ari, cyane n'ukwibuka urukundo rwe. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, ubwo nakwiriye,
iteka ryose abantu bazishimira inkoni Yesu ni iki cyakubundishije wishimiye ko Yesu ankunda arankunda wishimiye ko Yesu ankunda ubona kwiriye narindi kukuobrija narindi kugusaba hari ibisubizo bimanutse hari ibisubizo bije seriye nanjye nzashinga intahe nawe uzashinga intahe mu masengesho nibyo ntabwo iminsi 15 twayirangiza bamwe batarishyurwa oya nitunayirangiza abandi bazishyurwa kuko hari abishyurwa muri uku no mu gutaha kugeza mu kwa gatatu k'umwaka utaha mu kwa kane ibi turi gusengera tuzaba twarashubijwe ni ukuvuga rero birababajwe ko umuntu asubizwa ntamenye iyo papa wawe na mama baguhaye inteke urayimenya kandi aho itangurira n'aho irangirira ukahamenya mugabo umugisha w'Imana nitumenya aho urangirira ariko aho utangiriyeho turahamenya Yesu Kristo nashimwe cyane hano rero ubuvugishwa usanganwe mu nzozi mwijwi mwijambo turabuhanurira mu izina rya Yesu Kristo turasaba onodije Imana ibisohoreshe umwuka n'umuriro nawe utabarwe urengerwe niko kuri ejo ubukanda ku gikuta umuyaga nkuba ufite kuba tawufite kuba ufite yame nawe ukora komandi wawe usaba icyo ushaka erega dukwiye no kurya tugashira inzara tukanwa tugashira inyota tukambara tukaberwa kandi tukambara neza ku rwego rwa nyuma kuko uhoraho yahaye umugisha Salomo erega dukwiye kubaho tutagwanira umugisha nk'abisi ngo barinde kudukeba n'inzembe n'indasago kugira tubone umugisha turinde kwambara ibyo ducururiza ko by'ibintu byo mu bapfumu oya twebwe dukwiye guhabwa umugisha ukuri kwamye nyamugisha usumba indi migisha yose ndetse nyuma y'ibyo uhoraho akaduha n'ubugingo murebe umugisha Yosefu uhoraho yamuhaye niwo ngusabiye kandi buno ibigeragezo Yosefu yanyuzemo wabinyuzemo ntujye kugeragezwa ahubwo habwa umugisha n'Uwiteka usabiye umugisha Daniel yahawe Esteri yahawe kandi ntimujye kugeragezwa ngo mutangire ahubwo twarageragejwe kuko Kristo yaratubambiwe ibindi nawe arabigeragezwa ahubwo uhereye iyi tariki n'uyu munsi mu izina Yesu Kristo izere umugisha uhabwe onodijezi umugisha Yesu yari afite ku maso yo kwerekwa mu matwi yo kumva ijwi rya se umugisha Yesu yari afite urutoki rwirukana abadayimoni intambwe yari afite n'akanwa mu buryo bw'ijambo habwa uwo mugisha mu izina rya Yesu Kristo koko mu butumwa tumaze igihe dutangaza umaze kumenya famiye yawe umaze kumenya igihugu cyawe umaze kumenya aho ukomoka umaze kwisobanukirwa umaze kumenya uwuriwe ni gute n'umugisha rero utamenya ko uzananye n'aho uturutse niba rero tumaze kumenya data tukamenya n'umwami Yesu tukamenya n'umwuka wera ubwo dukwiye no kuba abaraganwa na Kristo mu mugisha aduha ngira ngo urantahura niba twagiriwe ubuntu twagiriwe ubuntu turi abanyamugisha ukwiye kuba umwe mu bagomba kuzirikana rero ko uhoraho agiye kuguha inteke cyangwa se agiye kuguha gakondo cyangwa se agiye kuguha Kanani personnel na Kanani y'igihugu cyawe Uwiteka agiye kuguha ubuzima Uwiteka agiye kugusohoroza isezerano ibyo bintu byose rero twebwe iyo bije ni biza bije mu bukire bw'ubugingo dufite noneho hari umukiro w'ubugingo hari n'umukiro w'umubiri twabanje gushaka ubwami bw'Imana twakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza turamwiyegurira muri byose itangura ry'inzara zacu kugeza ku musatsi ni Kristo
kanwa kacu ubuzima bwacu bwose ni Kristo, turi ishengero y'uhoraho. Nawe rero ko azanye intego n'umugambi byo kurimbisha ishengero ye, ubwo intambara dusigarana ni ya Tobiya na Sanibarati b'abanyeshyari. Mugabo twebwe mwitegure kuboko k'Uwiteka n'ikiganza cy'Uwiteka kigiye kukurengera. Ndagushimiye mwami Yesu, uri giti cy'inganzamarumbu isambu itarumbura ubwugamo bw'umugaru. Umugisha uwizeye iri jambo, kandi ni jambo ni wowe. Umugisha uwizeye ubu butumwa bwiza, umugisha umuntu wese ukwizigiye akakwizera. Nanjye rero ibintangaje si kubwanjye, ubisohoze kubwo gukiranuka kwawe. Nje mbure ntabijye uvuze, ntabijye wayazi cyangwa waganiriye, ahubwo aba ari wowe Kristo. Ngaho rero intama zawe ziteze ugutwi, umwigisha n'umwigishwa tururanyirizwe, twuzurizwe, tugabanire, dusangirire imbere yawe. Hama rero buri muntu wese umurinde Satani witwa Tobiya, umurinde Sanibarati, uturinde dayimoni muhozi onodi Jezi. Turishinganishije n'ibyacu n'abacu mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera, amen. Yesu abaho umugisha rero, mubandanye musengera igihugu, nanjye musengera, mwisengera muroreye ibyo Uhoraho yasohoye mu kanwa ke no kubikora arabikora. Saliyuti, kudeshapo, shalom.